avanzamos por la carretera, el paisaje nos envuelve con colinas suaves, campos ya verdes y el verde sereno del embalse de Riba-roja asomando en el horizonte. En esta ruta, entre lo que fue y lo que queda, cada curva nos acerca un poco más a Fallón, un lugar donde el tiempo se detiene y la historia respira entre el agua y la memoria. Hace apenas unos días, este mismo valle estaba teñido de rosa y blanco por la floración de los melocotoneros y cerezos, un espectáculo efímero y mágico que la naturaleza regala solo por unos días. Aunque llegamos tarde para captarlo en vídeo, podemos ver ese verde y te mostramos una imagen cómo lucía ese momento para que puedas imaginar su belleza. En las tranquilas aguas del embalse de Riba-roja yace sumergida la historia de Fallón, un pueblo aragonés que en 1967 vio como su antiguo núcleo urbano desaparecía bajo las aguas. La construcción de este embalse, destinado a la producción de energía hidroeléctrica, obligó a los habitantes a abandonar sus hogares y trasladarse a una nueva ubicación cercana, donde se erigió la actual Fallón. El antiguo Fallón, conocido como Poble Vell, quedó sepultado casi en su totalidad, excepto la torre de la iglesia de San Juan, que aún hoy se alza sobre las aguas como un testigo silencioso del pasado. Este campanario emergente se ha convertido en un símbolo de resistencia y memoria para los fallonenses y visitantes. La vida en Fallón original estaba estrechamente ligada al río Ebro. Sus habitantes eran conocidos por ser navegantes expertos, utilizando embarcaciones llamadas llauts para transportar mercancías río abajo hasta Tortosa y el Mediterráneo. La construcción del embalse de Riba-roja no solo transformó el paisaje, sino también la vida de sus habitantes. El nuevo Fallón se edificó con casas blancas de nueva construcción, creando un contraste entre la modernidad y la nostalgia del pasado sumergido. Hoy en día, Fallón ofrece a sus visitantes la oportunidad de sumergirse en su rica historia a través de rutas, que incluyen visitas de los restos del antiguo pueblo y el castillo, así como un gran mirador sobre el Ebro y el Matarraña. Estas experiencias permiten comprender la resiliencia de una comunidad que, pese a las adversidades, ha sabido preservar y honrar su legado. En lo alto de un cerro, dominando la confluencia de los ríos Ebro y Matarraña, el castillo de Fallón resiste el paso de los siglos. Sus ruinas, testigos de batallas y conquistas, guardan ecos de templarios, almogávares y soldados de la guerra civil. Construido en la Edad Media, fue fortaleza estratégica disputada entre cristianos y musulmanes. Con el tiempo su función militar se desvaneció, pero su silueta imponente sigue vigilando el paisaje como un guardián de piedra que se niega a desaparecer. Hoy, desde sus restos, la vista se abre a un horizonte donde el antiguo Fallón duerme bajo las aguas, mientras el nuevo pueblo late con vida. El castillo, orgulloso y eterno, sigue contando historias a quienes se acercan a escucharlas. En lo alto del cerro, la ermita de Nuestra Señora del Pilar guarda silencio y paz. A sus pies, el mirador regala una vista impresionante. El Ebro, serpenteando entre montañas y embalse brillando bajo el sol. Un rincón para respirar hondo y sentir la grandeza del paisaje y del alma. En Fallón, la cicatriz desde la Guerra Civil Española aún late en la memoria de sus calles y de su gente. El Museo de la Batalla del Ebro no es una colección de objetos antiguos, es un testimonio de un tiempo en el que el país se desangró, dividido en dos bandos. Sin saberlo, a veces se enfrentaban hermanos, primos, amigos de la infancia, gente que antes de la guerra compartían mesa y cosechas, y que después, por imposición de intereses ajenos, se vio obligada a matarse entre sí.
Las vitrinas del museo muestran cascos perforados, armas oxidadas y fotografías de soldados que un día fueron hijos, padres y esposos. Pero lo que no pueden mostrar es el dolor de los que quedaron, de las madres que perdieron a sus hijos, los niños que nunca volvieron a ver a sus padres. Y lo más cruel, al terminar la guerra, mientras los altos mandos recibían sus condecoraciones, los verdaderos protagonistas, los que lucharon sin elección, quedaron mutilados, olvidados o bajo tierra. Fallón y su museo nos recuerda que una guerra no tiene vencedores, solo dolor y pérdida, que nunca más el ansia de poder de unos pocos conviertan en enemigos a quienes ayer eran hermanos, que la memoria no sea solo el pasado, sino un faro para el futuro, porque la historia nos enseña si queremos escucharla. En Fallón, donde el pasado y el presente se entrelazan, este museo no solo expone historia, sino también invita a la reflexión, un homenaje a la memoria y un recordatorio de que la paz es el mayor de los triunfos. Y así termina nuestro recorrido por Fallón, un pueblo donde la historia duerme bajo el agua, pero sigue viva en sus calles y en su gente y en su memoria. Desde el campanario emergiendo del embalse hasta las ruinas del castillo y el museo que nos recuerda al pasado, cada rincón de Fallón tiene una historia que contar. Si te ha gustado este viaje, no olvides darle un like, suscríbete al canal y activar la campanita para seguir descubriendo más lugares llenos de historia y emoción. Déjanos un comentario y cuéntanos qué te ha parecido este increíble pueblo. Gracias por acompañarnos y nos vemos en la próxima aventura. Un abrazo a todos y a todas.